cenelor torfóttun aijja 19 tarík Februari 2021 cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rengumor mazé asé dé Tháilenor, Raciyar, Cinar embasídar ofisor muúntun Bormár decór hár dórmo mane de 500 foijjonto pablik hórtal goríyoré sára duniyaiye zendilla niki militari hókumotoré precar del, Tháilen, Raciya, Cinaiyó precar dibolla bóliyoré aros goijjé. Ehón Bormár mazé hórtal gorédde híinoré militari yáde fulice bol estemal gorí bon goríbolla bóliyoré dhoilla bodhoilla rasta loiyoré kucíc gorér. Héndilla kucíc gorédde thaimor mazé gota hailla hórtal goijjé dé héçe militari cámil óiye. Hórtal gorédde híinoré báñgi dibolla, bon goríbolla bóliyoré gota hailla militari fulice bol estemal goijjé dé héçe Cinar militariyó cámil asé, en hoiyóre deikké dé manúic ókkolé boyan gorér. Bormár decór mamalalla bóliyoré ASEAN e emarjensi boithók uggúa boibolla bóliyoré purugram gorér. Bormár mazé militariye pawaroré hári loiyoré baade ehón militari ókkolé pablik ókkoloré zulúm gorédde iínolla bóliyoré Keneda de Britice militarir usol dokkar zimmadar nozonolla bóliyoré pabondi lagaiyé. Ehón NLD-r ukóta Aung San Suu Kyi yáde President Win Myint hókumotor usol dokkar zimmadar ókkoloré bon goijjé dé híin tin joldittú joldi eri dibolla bóliyoré sára duniyaiye aros gorédde thaimor mazé militari hókumote lattar mazé NLD-r hókumotor zimmadar ókkoloré dóriyoré bon gorát asé. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babute tofsiror sáte boyan gorá zaibou. Hétolla zedún Ruáingga musolman bái binain ókkol onorá añárar hóbororé fúnor, hár uggúa Ruáingga musolmanor bái binaindor héçe ciyar goríbolla aros gorá zar. Bormár mazé militariye pawaroré hári loiyoré baade sára duniyaiye militari hókumotoré precar dedde héndilla Cina, Raciya, Tháileniyó precar dibolla bóliyoré Bormár decór mazé hár dórmo mane de 500 foijjonto pablik gota hailla Rengumor mazé Cina, Raciya, Tháilenor embasídaror muúntun hórtal goríyoré aros goijjé. Ítara hórtal goijjé dé héçe Ingilícor mazé puskad lekíyoré aros goijjé. Ingilícor mazé puskad lekíye dé híyan óilde, "We call you, your government, to join all together with international community to condemn the Myanmar military coup, to respect wills of the people of Myanmar and our request for federal democracy, freedom, justice and peace." En hoiyóre Ingilícor mazé puskad lekíyoré hítara hórtal goijjé. Hítara hórtal goijjé dé héçe ziín niki insánor hókkoré mari gorédde híinoré tahkik gorédde murubbi ókkoloré, lidar ókkoloré dóri bon goijjé hítararé eri dibolla, héndilla manúic ókkoloré ar nodóribolla, intanetor lain ókkoloré bon nogoríbolla, sára duniyar torfóttu Bormár decór militari hókumot loiyoré sósodóri bebsá ókkol nogoríbolla aros goijjé. Híyar baade 2008-or kanunoré báñgi felaibólla, Bormár mazé federal dimokrasi aníbolla, bekanuni mattára dóijje dé hítararé joldittú joldi eri dibolla bóliyoré hórtal goijjé dé héçe héndilla abas diyé. Ehón Bormár decór mazé pablik ókkolé militari hókumotor uldha hórtal gorédde iínoré bon goríbolla bóliyoré fulic adde militari ókkolé dhoilla bodhoilla karwai gorí kucíc gorér. Héndilla kucíc gorédde thaimor mazé gota hailla hórtal goijjé dé héçe militari pablikor fúañti hórtalor mazé cámil óiye. Sekend thaimor mazé Muruwa bóli hoiyóre thon asé dé híyanor mazé tin daijja militari ekzon hórtal gorédde pablik ókkolor fúañti cámil óiyoré pablik ókkolor fúañti sát diyoré hórtal goijjé. Militari hítare dóribolla bóliyoré fulic adde militari ókkol hórtal gorédde dhair bútore gólibolla bóliyoré kucíc goijjé. Kucíc goijjé dé thaimor mazé hórtal gorédde pablik ókkolé militari adde fulicoré gólibolla bóliyoré ezazot nodé. Añárar éçe militari uggúa cámil accíl dé ói, kintu íte nái, ehón giyói, en hoiyóre juab diyé. Híyar baade militari adde fulice añára góliyoré saiyúm, en hoiyóre ar pablik ókkolé tuáñra gólile dhoóñr mamala óile añára zimma loi nofaijjúm, en hoiyóre juab diyé. Híyar baade militari adde fulic ókkol pablik loiyóre mukabela óiyoré mamala dhoóñr noóiyo, hítara wapes ficcá giyói. Militari zibá niki hórtal goríbolla bóliyoré pablikor fúañti cámil óiye, íba hátiyar loiyóre nuaiyé, íbar militari dres loi aiyóre cámil óiye. Ehón Bormár decór mazé pablik ókkolé hórtal gorédde thaimor mazé hókumotor sasoijja ókkol becá-becí cámil ódde thaimor mazé gota hailla foóila cúrur mazé militari tin daijja ekzon pablikor fúañti hórtalor mazé cámil óiye. Rajdháni Naypyidawr mazé hórtal gorédde thaimor mazé gota hailla Bormar decór sasoijja 12 zon dóriyóre bon goijjé, en hoiyóre rajdháni Naypyidaw-ttún hórtal gorédde pablik ókkole boyan goijjé. Gotahailla rajdháni Naypyidaw mazé 12 zon dóijje dé híntin no zon foren ministaror ofisor zimmadar ar tin zon oinno thanar, en hoiyóre hórtal goijjé dé pablik ókkole héndilla boyan goijjé. Rajdháni Naypyidaw mazé ziín niki gotahailla sasoijja 12 zon dóijje, hítarattú mobail fún loi félaiye, hítarar egena gucciye, hítarare hoçé raikké, tarár hálot ki iín honó kessú zani nofarér, en hoiyóre hítara boyan gorér. Februarir 15 tarikor mazé yó rajdháni Naypyidaw mazé 57 zon foijjonto manúic dóijjil. Híntin eskuilla fuain 27 zon boc nofura, en hoiyóre eri diyé. 57 zon dóijjil dé hítarare yó hoçé raikké aijjó hoi nofaré, en hoiyóre hítarar egena gucci ókkole beca beci sinta gorér. Miyawdi hoóde zaga híyanor mazé yó gotahailla militari adde fulice beca beci bol estemal goijjé, gulail maijjé, guli maijjé, guli mariyóre héndilla hórtal gorédde hítarare báñgi diyé. Mandalay mazé 34 lombor adde 35 lombor rastar mazé relor sasoijja ókkole hórtal gorédde héçe gotahailla fulic adde militari zaiyóre bol estemal goríyóre hórtal íbare báñgi diyé. Gotahailla Mandalay mazé bol estemal goríyóre hórtal báñgi diyé dé héçe Cinar militari ókkol accíl dé híin añára dekkí, en hoiyóre atarafor manúic ókkole héndilla boyan gorér. Mandalay mazé yó gotahailla hórtal gorédde pablik adde militari fulicor dormiyanor mazé mamela óiye dé héçe hóbor lodde midiyar manúic ó kessú dóriyóre mariyóre bon goijjé, en hoiyóre Mandalattú pablik ókkole héndilla boyan gorér. Kachin State-or mazé ziyán niki Mijina buli hoiyóre town asé, híyanor mazé yó hórtal gorédde pablik ókkolore fulice zaiyóre gulail mari, héndilla guli mariyóre hórtalore báñgi diyé. Yengungor Behem buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé hórtal gorédde pablikor gari diyan tinnan tóri dres findé dé héndilla manúic ókkole aiyóre báñgi suri nuksan goríyóre diyé. Hítara garire báñgi suri nuksan gorí dedde híin fulice deikké, fulice dekíyóre híinore mana nogoré, sólibolla buliyóre kucíc nogoré, en hoiyóre manúic ókkole héndilla boyan gorér. Gari híinore báñgi diyóre ziín niki tóri dres findé dé manúic ókkol asé, híin tóror kiyangor uzu góille goi. Ehón hórtal gorédde thaimor mazé mamela dhoóñr óibolla buliyóre militari hókumote iínore uskai dedde, en hoiyóre kessú Bormar decór siyasotore báfede murubbi ókkole héndilla boyan gorér. Tengkarer partir dui lombor ukata U Kiri hóde híballa NLD-r partir torfóttun U Mon Sing hóde híbaye gotahailla fulicor gáñtir mazé zaiyóre kes goillé. Tengkarer dui lombor partir ukata U Kiri hóde híbaye lokdhaunor kanunore no mane, lokdhaun kanun soillé dé thaimor mazé íbaye búthor kempein ókkol goijjé, ar búthor kempein goijjé dé manúic ókkol loi zaiyóre mulakat óiye. NLD-r ukata Aung San Suu Kyi lla adde president Win Myint olla lokdhaunor kanun loiyóre kes kúli faille ítalla kiyá no faittó, en hoiyóre ziyán niki Kondon 2 YS kem buli hoiyóre fulicor gáñthi asé híyanot zaiyóre thaim gorí kes kúille. Kes kúlibolla kucíc goijjé dé thaimor mazé fulice kes ín kúlite hókumot, ouror hókumotor ordar lage, ouror hókumotor ordar sára kes kúli no fare, en hoiyóre híte héndilla juab diyé. Militariye pawarore hári loiyóre baade NLD-r ukata Aung San Suu Kyi, president Win Myint só hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkolore dóriyóre bon goijjé dé híntin joldittú joldi eri dibolla buliyóre Amerika óite, UN óite sára duniyaiye Bormar decór militari hókumotore pressure dedde thaimor mazé militari hókumote ehón NLD-r hókumotor zimmadar ókkolore dóri dóriyóre lattat bon gorát asé. NLD dui lombor ukata Mandalay thaingor Chief Minister Doctor Zaw Min Maung hóde híballa buliyóre yó decór uore ijjotor uore háni óde mokoddimar dara 505 ka kuwelóre kes kúille. Héndilla Arkan State-or Chief Minister Ipul laiyó decór ijjotor uore háni óde mokoddimar dara 505 ka kuwe diyóre kes kúille. Bormar mazé militariye pawar hári loiyóre baade militari adde pablikor dormiyanor mazé mamela soledde yíanor result tuwaibolla buliyóre ASEAN e emarjensi mitin uggúa goríbolla buliyóre Singapuror Foreign Minister Vivian Balakrishnan de híba loiyóre adde Indonesiar Foreign Minister Retno Marsudi hítara duní zon Singapuror mazé gotahailla boithokot boiyóre mocuwara goijjé. Gotahailla hítara duní zon boiçókor mazé boiyóre mocuwara goijjé dé héçe Bormar mazé mamela soledde yían ASEANor mazé mitin dhakiyóre mocuwara gorón becá bicí zorurot en hoiyóre hítara ASEANor emarjensi mitin uggúa goríbolla buliyóre mocuwara goijjé. Bormar mazé militariye pawarore hári loiyóre baade NLD rukota Aung San Suu Kyi, President U Win Myint só Hókumotor uñsol tákkar zimmadar ókkolore dóri bon goijjé dé iínor zoriya pablik ókkol rasta neeliyóre hórtal gorér. Hórtal gorér dé iínore bon goríbolla buliyóre militariye pawarore estemal gorér. Ar héndilla militari adde fulice guli mari, gulail mari, dhoilla bodhoilla rasta loiyóre bon goríbolla kucíc gorér. Kucíc gorér dé héçe pablik ókkolore guli mari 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 féler. Ar héndilla dóri dóri bon gorér. Hétolla buliyóre militari hókumote zulum gorér dé mamela iínor babote Bormar militari jenerel Min Aung Hlaing, dui lombor jenerel Soe Win, Bucó Mya Twe U, Bucó Ji Tin Aung San, dutiya Bucó Ji Soe Win, dutiya Bucó Ji U Su Twe, dutiya Bucó Ji Ye Aung, dutiya Bucó Ji Aung Lin, héndilla militari uñsol tákkar zimmadar no zonolla buliyóre British adde Kenedar torfóttu pabondi lagaiyé en hoiyóre hítara gota hailla boyan goijjé. Bormar mazé dimokresi zoldittú zoldi aní faribólla buliyóre Amerika, India, Australia hítara kucíc gorér dé yiánor mazé Japanó razi asé en hoiyóre Japanor torfóttu gota hailla boyan goijjé. Amerikar foren ministar, Australiar foren ministar loiyóre Bormar mazé dimokresi aníbolla buliyóre hondilla karwai gorá foribó dé iínor babote telifon loiyóre zugazug goríyóre mocuwara gorér dé thaimor mazé Japanor foren ministare héndilla boyan goijjé. TMTV r hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóborore saitó mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube adde Facebookor pejor mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkolore saitó mone hoilé TMTV channelore like goró, comment goró, share goró, Facebook pejore follow goró. TMTV taza taza hóbor loi onorar muntun fottí din házir ói faribán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.